Да, продолжаем. Первый стрим по Fallout 4. Уровень 42, да, я просто играл. Очень-очень много. Долго заходит. Взял, да? Угу. Ура! Так, сейчас помню. Так, Валентайн, Дьякон. У меня было какое-то задание. У меня какое-то задание было, не помню. Так, да, вот где. Нашел. 89 метров от меня. А, я прохожу сюжетку. Вспомнил. Блять. Еще управление вспоминать надо. Боевой дробовик. Гаусс. А вот сточная труба. Валентайн Сибирь. Коллектор. Мандарин, да сейчас подожди, я зайду на свой аккаунт. Вроде бы Саша. Где мои видео? Капец, как с планшета, кажется, неудобно это все смотреть. Ой, да, Сань, здорово. Не могу только понять одного. Почему здесь так долго прогружает на планшете? Так, терминал очень сложный. The back entrance is safer, so it's time. Let's find a prototype then. Together with you? First step is to override the security lockdown. Well, the terminal's on at least. I'm gonna feed it some passwords. No. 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 Ah, missed one, you cocky bastards. The prototype's deeper inside. Народ, жарко, не сильно мясо. Это мне нахер не нужно. Где эта тварь? На. Ох ты ж. Таракан. И уничтожить нож из дополнения Nuclear World. Батарейки. Так, а я же... Да, я без силовой брони. Нафиг ли 42 уровнем сходить силовой броней, блядь, только против больших монстров?
М? Another active Такая игрушка. We didn't have time to look through the fences up ahead. Power 'em up. We can do it. Так, активировали управление турелями. Просто сносит весь урон. Так. А? Да? Падла. Да? That's it. О! Я открыл дверь. М? Хочешь тестово заносить? Попробуй. Так, зашибись. Ой, руку снес. 5 минус рука. Патроны. А что тварь-то бессмертная, Блять, пистолет взял институтовский. Ну, может быть, продать его, в принципе. Крышка. Крышка патронного языка. 5 крышка. Крышка, крышка. Трошки. Ой, емкость жидким азотом. Не знаю, что это такое, но пригодится. Всегда был в этом уверен. Опять терминал. Так, не хочу въебываться в эту систему, поэтому на рандоме. Блять. Ладно, осталось подождать всего лишь пару минут. Ладно. Директион нет. Тивилвер. Значит, слово начинается на букву Д, скорее всего. Ага. Ой, тут открыл уже его. Ха-ха-ха. Посмотри-ка.
Ну, какое же слово-то? Ладно, похуй на него. Ах ты ж... Только не говори, что ты ссал, блядь. Робот сраный, блядь. О, винт. И скелет. Бостон Бьюгл. Ну да, правильно, потираться-то больше нечем. Nice. Так, красиво. Изолента. Хотя бутылка. Ну, даже не продашь его нормально. Что нужно? Да, привет. Сколько? Да? Нормально. Да, Сань, кстати, там есть кнопочка для доната. Но мы решаем эту проблему. Да, ты должен высветить, что тебя задонатит. Ты думал, ты сдох. Пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам. Where's that play button? Open sesame. Томми. Whispers didn't make it out. Тип. Рингтона. Хостел сбой. Можно продать такие, не все равно не пользуюсь. Ядерными не заряд, вообще офигенная тема. Нашел, да? Без карты вообще никак. Понял. Блять, покупать хуйню за 20 тысяч. О, спаситель. Только что показывали его. Ох ты ж, блядь. Как же пиздануло-то, а? Да, detected. Вот смотри, вот фигня, что он detected. Тебе поебало ножом ездить. Ну, блядь. В смысле, блядь? Не могу открыть легкий замок. О, смог. Ядерный блок, изолента. Да хуй знает, зачем она мне вообще нужна. Тем более, поселение тоже прокачал. Насколько это можно. И возможно, и невозможно. Пидорас, блядь. Сука, был у терминала, не чтоб нажать на лифт. Я отключаю все эти турели. Ура, блядь. Надеюсь, я не застряну в лифте, так как техподдержки нету. У тебя стрим параллельно запущен? У тебя параллельный стрим запущен?
Ты Warface играешь? Warface играешь? Смотри, что такое. Так, там мне надо. Почему я не вижу эту фигню? Даже покинуть ее. Что было в толпа синтов? А, я еще из здания даже не вышел. Я, кажется, даже из здания не вышел. Сейчас полчаса пройдет, все загрузится. We got what we came for. Let's split up and meet back at the catacombs. Позвали, нет. Туда вышел. Здесь все горит. О, осколочная мина. Больше ничего нет. Ну и ладно. Затем чистим все. И топаем на базу. Ой, старая развалившаяся церковь. Да. Долго. Блин, извините меня. Блять. Церковка. Ой. А вот эти стимуляторы. Горлорез. Офигенная тема. Еще роботов хорошо режет. Угу. Ой, я забыл кого-то. Пам-пам-пам-пам-пам. Какой? А у меня какая миссия? Вообще нормально по нему нет. А вот на молекулярном уровне нужно будет сохраниться, когда я буду только проходить эту фигню. Потому что я хочу пройти Fallout на платину. Да. Называется «Долбанулся в край». The best. See, and the new guy patched me up, put me on his shoulder, and blasted his way through the rest of the complex. Synths everywhere. Carrying you the whole time? That's one word. Deacon told... So is any of that true? Every word he said was true, and then some. A full 100. I can't even imagine.
I was expecting Deacon to grab a full Валентайну team, это не including понравилось. Glory, to secure that prototype. Да здесь фигня But это вот. instead, just the two of you cleared out the entire... You'd be insane not to sign him up, Des. You've certainly... Right. Welcome to the railroad. Glad to be aboard. It seems we're very lucky to have you. So you're in. Now we need to know what to call you. Have any suggestions? No. It doesn't work like that. Your life? Call me... Charmer. Симпатяга. Your first official order is to deliver Dr. Carrington his prototype and see if he can use it. But first, the location of Что our нужно HQ сделать? is one of our most tightly guarded secrets. So be careful coming in or out. You never can tell when you're being watched. Ну, Валентайну это понравилось. Да здесь понравилось все это. Надо было от Валентайна нахер отказаться, он слишком уж правильный. Чё, Сань, как жизнь, как работа, если ты меня еще смотришь? This is it. It may lack the amenities of the switch, but it's safe. Ah, it's our newest agent. Беру-ка я нож, чтобы случайно никого не пырнуть. Desdemona told me to give you this. An extraordinary feat to recover this. But that's hardly the point. Without a lick of training, and us knowing hardly anything about you, Des has invited you to join HQ. It would have been nice if she had consulted with her second-in-command. But what's... Since you're here now, we might as well put you to work. Tell me what you need, Doc. One of our field agents, Old Man Stockton, needs help with the runaway synth. H2 Беглый 22. синт. So H2, headquarters, as always, puts out the fires that others can't be bothered to put out themselves. Paranoid old bat won't even tell us the problem. He insists that we get our intel from a dead drop. Sounds like an important... It is. The dead drop, it's a common means of when you make contact with the current sun. You can trust me with this. You sound rather convincing. Stockton is a prominent businessman at Bunker Hill. The dead drop will be near there. Use the escape tunnel in the back to get there quicker. Забрать какую-то закладку. Сейчас нужно как-то выйти. Блять, это ебаный робот, которого убить надо уже. Надо уничтожить подземку. На. На. На, типа подножка. Нате. Скелет. Походу тоже застрелили. Ну ладно. Так. Вот выход. Подождите, где здесь был короткий выход через канализацию? Вроде бы это он. Крышка изолента. Плитка. Патроны. Стимуляторы пакет крови, крышки. Сколько мне крышек? 2 уровня доступно. Так. Что-то не надо было. Блять, эти... Павлик. Здесь большинство рангов, как в Скайриме. Короче, помнишь это красноречие? Там был ранг типа... Короче, можно было инвестировать 500 крышек. Ой, крышек септимов. И можно было... Ну, там всегда было больше золота. Нет. Кладоискатель. Ну ладно, кладоискатель будет, пускай. Все, больше ничего нет. Собрать закладку. Александр, вы меня еще смотрите? Я у Саши спрашиваю.
Отец и YouTube — это несовместимые вещи. Ах ты ж, блядь, хули ты не прыгнула. Блядь. У кого-то ноги и жопа растут. Ядерный блок. Золотые часы. Крышки. Крышка. Сколько крышек было? Угу. Чё там? А? На все? Ну, это же прикольно, в принципе. Не, ну, по идее, до школьников Павлик это привлечет. Павлик, школьников-то это привлекать будет. Где томагавк? Где томагавк? А? Прикройте, пацаны. Ну, у меня даже нет, что ли? Еще. Долгая загрузка. Может быть. Даже слишком. Ой, блядь, пока ждешь, сдохнуть успеешь. Так, все. Крышка. И больше ничего. Так, Банкер Хилл или Плаза? Ну, Плаза пойду. Все равно еще полчаса ждать. Правда, чей душек лежит? А? Возьму, да? Да, хочу сухомятить его. Жизнь студента, она непростая. Сидишь, дошки, сухомятку хаваешь. Ты ждешь, когда тебе 5 рублей задонатят. Да, ребят, также те, кто не подписан, не забывайте подписываться. Это просто благодарность. Каждая ваша подписка обеспечивает мне новый дошек. Вопрос, как я еще не сдох. Ну, подожди, чё ж, блядь. Не до тебя совсем. Тут выжить пытаюсь. Так, хорошо перемешать. Сделать вот так вот. Блядь. Ногами убить эту тварь, блядь. Мри, сука. Спасибо. Блядь, до хера бессмертный или чё? На. Нож в печень, никто не вечен. Слушай, что здесь стая делает? А вот так делать не стоит. На. Тебе без головы хорошо идет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, 10 радиаций, пиздец. Корелая книга. А, трупы уплывают. Что там? Стая автомат. О! А, нет, места не хватит. Где стаевские автоматы? Вот идем. Так, забираем складку, да и уходим. Крабик. Ах уж, на. Пиздец, прогружается долго. Так, голозапись. Где старик?
Бля, сейчас еще полкилометра обходить из-за этой херни, блядь. Ой. Да где, сука, это гребаный вход, а? Bunker Hill. What it lacks in personality, it makes up for in greed. Wonder it's Наконец-то, блядь. Hi. Welcome, my friend. Might I ask, do you have a Geiger counter? Mine is in the shop. You're with our mutual friend. Sure. Чё, блядь, завуалировано, блядь? That's right. It's all. You've just joined, haven't you? All you need to know is this is the first stop for all our needs. Да. delays, particularly not when dealing with precious cargo. It's bad for business. My current package has been in my possession for too long. I'm supposed to deliver the package to someplace nearby, but raiders have complicated matters. So, if you could... So I just need to wipe out a few raiders. Done. I like you already. It's scheduled to be a nighttime delivery, so if you could clear out the undesirables before dawn, we can do this tonight. See you soon. Так, зачистить место встречи. Fine place to sleep right here. Reasonable. Not today. You won't get a better deal? What have you got to trade today? Ой! А, это же я тебе продавал. Спаситель. Жалко. Бутылка коктейля Молотова. Не нужна нахер. Мне Марис офигенная штука. Пистолет Гаусс нужен. В поиске револьвер тоже прикольная фигня. Не буду продавать. Крышку мину. Бита мне нахуй не нужна. Мина. Тоже нахуй ставить их. Мое оружие, моя одежда. Ай ты нахрен тебе. Потом вернешь. Или я тебя убью. Сохранение, блин. Идем к следующему лоху. Или лоху. Hey, sweetie. Давай вставай, блядь, тварь. So you want that tour or not? 10 caps. Not interested. Да и пошла ты нахуй, блядь, шлюха продажная. Больно мне нужна твоя экскурсия. Докладная цель найти и убить. -1. -2. Просто минус голова. Помощь антирадин. Как там взбавят? Вот сюда. Да, зашибись, здоровья больше.
on now, rookie. Охуел. Лови хедшот. Срать на вас. Сейчас вы пизды получите. Спасибо, что вернул мне мое здоровье своим же стимулятором. Здесь они заходят в лодку, помогите дерево. This is gonna be fun. Один на мосту, один на мосту. This is bullshit. Пиздец, блядь, меня стреляли, вы так и не услышали, что ли? Опа. О. Тебя я хочу застрелить все-таки. Ну, вдруг, видать, не послушаю. Ты где, падла? На. У меня револьвер ковбойский, вот идем. Теперь мы просто ждем и наступление ночи. Вот мы зашли с воды. Один первый этаж, один на пункту. Час не подойдет. Сзади. Я бахну. Походу уже утро. Это война лицо, ты заебал, иди нахуй играть не хочешь. Типа как шифр. Ждем 24 часа. Да. Everything looks clear. This is H222. H2, here's the person I talked to you about. Nice to meet you, H2. Another person actually happy to meet me. This'll take some... Remember what I told you, H2. I'll fire up the signal. There. Time for me to go. Keep H2 safe. Someone will be here shortly. Easy there. Don't shoot. Charm, right? I heard about you. Walked the Freedom Trail, cleared out Switchboard. It's nice to meet you. Honors. Hey, A little rat. told you right. Oh, listen. More raiders. Head. Need to get to a lot of sense fresh off the boat. Nice that you're willing to Спасибо. do. Yeah. Look, I'll lead the way. Насколько это не поднимет лодку.
Ну давай, где твои рейдеры? На. О, легендарный рейдер. Не попал. Попал. Пиздец, ты как не попал, блядь. А, попал. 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 Нихера целиться, когда есть специальный режим ВАЦ. High rise. Catch up with Tycon. Just gotta make it there for power first. Ох ты ж. Знаете. Сожгли. А где... О, ядерный мини-заряд. Где ты, тварь, блядь? А, привет. Ой, все это пиздец. Кому? В смысле? Ух ты ж, блядь. Пиздец, там лужа.
Где вы, твари? Удар в голову. Еще одна тварь. На. Раздаем ножевые ранения. Очень острые. Хватышки, блядь. Смел меня ударить, сука. Умри, блядь. А? Угу. Так, настройки. О, наконец-то поживее реакция. Ой! Прости, чувак. Ненавижу. Блять. Hey, High-Rise. We can catch up at Tycon. Just gotta make it there alive first. Да. High-Rise. And we're here. All in the night's work for you agent types. Huh. Just part of the service. I think I'm gonna like you even more than Glory. If you ever need grub, bullets, or just a power nap, take the elevator up to Tycon. The house is yours. But right now, I need to take care of H2. Все, давай, чувак, удачи. Так, мне нужно штаб подземки. Ура, сразу в штабе. Hey, Carrington. The H222 situation appears to have been resolved satisfactorily. But there's yet more to be done. Since the fall of the switchboard, we've ascertained the fate of all but 2 safe houses. I will... I'll get it done. О, шпилька, 5 предмет, крышка 180. Have a care. Odds are very good. You're walking into something nasty. Spread the word. The Brotherhood are... Добраться до закладки. Tinker Tom will be spearheading a fail-safe plan to deal with this. Да сними, пожалуйста. Code name Дай мне. Glare.
But for now, we monitor them and keep them clear of our Ой. operations. The focus remains on the institute. You've Не all успел got jobs схватить. to do. Do them. Glad to have you aboard. Before you joined us, you wanted my А? help with something. Нужно прогладить. I have plans here to build a signal interceptor that can get me into the Institute. So that's what the courser chip was all about. You needed that frequency, I take it. Why? What does this machine... The Institute uses teleportation to get in and out. The interceptor can hijack their signal and send... We've spent dozens of years and too many good agents' lives only to discover not a goddamn thing. And now that the Institute could build something so... This is our top priority. А? Да. Ready to hand over the plans? This is the big one. Here you go. Let's see what we need. Hold on. Who wrote this? Some kid with a crayon? Shit. Must have been a real big kid. Oh, man. Molecular transmission via encrypted RF waves. Those Institute eggheads. Sure. And you can divert the signal using a heavily modified relay interception. Like a pirate broadcast, you know? That's intense. I knew you could figure it out, Tom. The plans cover all this bit here. The stabilize. By the time you finish that, I'll have the rest done. Nice work, Tom. Hey, I know people. Once you set up the or you could build your own platform. All along, the И это мы топом. Pam. Confirmed. Agent Charmer. I have a mission for... Without increasing efficiency of synth traffic flow, odds of entire organization being compromised, increased solution. I get to set up a new base. Agent's temperature is irrelevant to this conversation. Pacified. Так. Так, замок. Нет, Нортхаген Бич. Замок. Уже потерял его. Так, вот эти замок. Поспи немного. Я перед уходом тебя разбужу. Я перед уходом разбужу. Или через час. Может, пока там на моем диване лечь? Ой, блядь. Особое так. О. Так, стабилизированная платформа отражателей. Прикрепить провод. А здесь провод даже не нужен. Блядь, опять еще к этой твари пиздовать, заебался уже. Нет, в принципе, игра прикольная. Правда, очень много времени требует. Здесь, короче, нужно, часов 400, чтобы пройти ее полностью.
В середине октября планирую стримить Days Gone. Excuse me. Да? Hey, you. Randolph's safe house Ah. has been MIA since Switchboard. But now, we got one of the dead drops tagged. Что там дали-то? Что дали? I hope this means Randolph is safe after all. А, да, у меня есть. Tick-tock, tick-tock. I'm waiting for the Не good знаю. news. Hi. You got the platform built yet? Можно, короче, даже и не покупай подписку в этом месяце. I did it. And I the science of but there's three Не дит Last of specialty Us. items that you find those and Thanks, Tom. I'll find Так, it. построить консоль, построить антенну, ретранслятор, построить излучатель. Чё второе? Когда? А, они же не повторяют. Они же не повторяют. А? Пятницу 13 же давали. Давали же ее уже. Но зато сейчас Last of Us можно будет играть в этот в онлайн. Типа сейчас на большинство людей будет. Антенна, ретранслятор. Консоль. Молекулярный излучатель. Поставим это нормально. Ой, не хватает питания. This is Radio Freedom, broadcasting all day, all across the Commonwealth. Nothing to report. Stay safe out there, everyone. You're tuned to Radio Freedom, voice of the Minutemen. Nothing new to report. Keep it tuned here for Minutemen alerts. Ай. Так. Маяк можно разобрать, он больше не нужен. Desdemona. Chance to get inside the institute. Incredible. Status report. got activity guys. Not sure how long for this. The institute is a huge 3 a.m. Before we can make any Freedom. Hope you're listening from a safe what place. underground technology is the most Nothing to report. Stay safe, people. It's time to live for Patriot. I like the name. Sounds encouraging. There's a man or woman, we're not sure, inside the institute who helps synths escape to freedom. Dozens of synths owe him their lives. We don't know his name. We've never had a way to contact him. So we gave him the code name, Patriot. If your plan works and you're able to get inside the institute, we need you to make contact. Так. Tom, until you make Ладно, пообещаем то, что мы что-нибудь сможем сделать. Ну, давай сделаем это. Stand up, Tom. Sure. All quiet, which is how we like it. This frequency is only going to work with us. You know who Ну и doesn't понеслась. make the same mistake twice. Добро пожаловать в подземка. Ой, в институт. Телепортейшн. So stand still. You gotta lock in all those molecules of yours. Hopefully we won't miss any. There's only, 60 trillion of them. All right. Блядь, 60 feeding our триллионов. baby some juice. Let's see what she's got.
Do whatever you can to gain their trust. Lie. Tell them what they want to hear. Make up a cover story and sell it. Come on! I think I got it! Establishing lock on the Institute signal! Just get all the information you can. About Synth. About the Institute's plans. Find their weaknesses. Ой, блядь, баба, даже здесь они слишком стервозные и нервные. Не все торопятся. You jack that holotape into any terminal and Patriot will make contact. He has to. Так. Find a way to save them. Nobody else can. I wondered if you might make it here. You're quite resourceful. I'm known as Father. The Institute is under my guidance. I know why you're here. I'd like to discuss things with you face to face. Please, step into the elevator. I can only imagine what you've heard, what you think of us. I'd like to show you that you may have the wrong impression. Welcome to the Institute. This is the reality of the Institute. This place, these people, the work we do. For over 100 years, we've dedicated ourselves to humanity's survival. Decades of research, countless experiments and trials, a shared vision of how science can help shape the future. It has never been easy, and our actions are often misinterpreted by those above ground. Someday, perhaps, we can show them what we've accomplished. But for now, we must remain underground. There's too much at stake here to risk it all. As you've seen, things above are unstable. I'd like to talk to you about what we can do for everyone. But that can wait. You are here for a specific, very personal reason. You are here for your son. Sean? Huh? Yes. Sean? Huh? Yes, I'm Sean.
Who are you? Sean. Father, what's going on? Uh-huh. Yes, it's me, your dad. What's going on? Mm-hmm. Shh, it'll be okay. I don't know you. Please, Sean, I'm your father. Talk to me. Father? Father, help me! Father? Father, help me! Sean. S923, recall code Cirrus. Fascinating, but disappointing. The child's responses were not at all what I anticipated. He's a prototype, you understand. Please try and keep... Let's start anew. I am father. Father? That's your name? Your title? Father is my unofficial title. It's what I've come to mean to the people of the Institute, just as you mean to your son, to Sean. I promised answers. And answers, but I need you to realize you have traveled very far. It's good to finally meet you. I am. It's really you? Yes. In the vault, you had no concept of the passage of time. You were released from your pod and went searching for the sun you'd lost. But then you learned that your son was no longer an infant, but a 10-year-old boy. You believed that 10 years had passed. Is it really so hard to accept that it was not 10, but 60 years? That is the reality, and here I am. Raised by the Institute, and now its leader. Да, вот такая грустная превьюха. Да. Отец так сказать. Отец встретил сына, который выглядит старше его, потому что прошло несколько с хуем лет. Да, это грустно, так я уже Fallout 3 раз прохожу. О, Верт, привет, я не знаю, кто ты, правда. Я посмотрю, кто ты у нас. А? Сейчас посмотрю. 7 минут назад. Здравствуй, Верт. Да, прошу прощения, не смог говорить, так как мне звонили. I think I see where this is going. Then perhaps you already understand why it was necessary for the Institute to acquire me. The Institute endeavored to create synthetic organics. The most logical starting point, of course, was human DNA. Plenty of that was available, of course, but it had all become corrupted. In this wasteland, radiation affected everyone, even in their attempts to shield themselves from the world above. Members of the Institute had been exposed. Another source was necessary, but then the Institute found me after discovering records from Vault 111. I was exactly what they needed. And so it was my DNA that became the basis of the synthetic organics used to create every human-like synth. I am their father. Through science, we are family. The synths, me. 60 years. I know. I know you must have questions. Right. Your mother. Yes. I've gone over the records of the incident, of course. It seems her death was an Collateral damage? Is that all she was? I forget that it's been such a short time for you. I don't have any direct memories.
and I've had my entire life to cope with the loss. Has it always been easy? Of course not. But I've done... For many years, I never questioned who my parents were. Sure. With old age comes regret. And as... Right. But what matters now is what else can I... Kellogg. Kellogg. He was an Institute asset long before I arrived here. It wasn't until I became director that I learned of all the things he'd done. What kind of... You knew the man was a psychopath, but you used him anyway? Would you have preferred that I turned him loose on the Commonwealth? At least keeping him on a short leash kept the collateral damage to a minimum. The Institute took advantage of Kellogg's vision. Institute technology prolonged his life, and his usefulness far beyond. He never failed the Institute, I won't lie. What else can I say? So you're in charge? I am the acting director, yes. I spent decades working to reach this point. It's a responsibility I take very... The Institute. It's important. They need your help, Sean. It's rough up there, to say the least. Oh, we've tried that. Surprised. The Institute once tried to help create a stabilized Commonwealth government. It ended in bickering, infighting. It was a disaster. No. Ultimately, the Commonwealth has nothing to fear from us. Whatever you've seen or heard, I know I can convince you. Sure. I know there's more. The Institute is on the verge of some... I've been a part of some... And now... Yes. I know. Forgive. There is much... I'll do whatever it takes. I am... The Institute. You want to... And final... Right. Блять, Шон в отключке. Ой. Куда мне идти-то теперь, а? Ты куда пропал, тварь? Да нет, здесь. Скопатло, блядь, отец. Sean, about this synth. You mean the child? It's a fascinating project, really. There are issues to be solved, of course, but we've made remarkable progress. He's definitely impressive. Yes. It's pushed our technology to the limit. We've gained some valuable I'll make sure it's brought back online in the near future. You'll have an opportunity to interact with him further. But I'll admit I'm curious. As a parent looking for a child, looking for the younger version of me, do you think you could love him? I don't need a synth. Yes, but not the Sean you were looking for. In some ways, the synth is far closer to what you expected. I wouldn't claim to know everything you're feeling, but if in some small way the boy's presence can help. Sean. I often wonder what the Institute's founders would think of our accomplishments. Давай газуй, блядь, старик. Perhaps someday our synths can reclaim the Commonwealth. Да. Нужен наверх. Блять. Надо просто активировать эту миссию. В общем, что, обратно вверх. И потом по всем этим ебеням.
Так, не понял. А типа вниз надо. Не умею пользоваться лестницами. Hi, Doc. You weren't kidding. You really are here. Well, all right. I'm Allie Fillmore. You can think of me as the Institute's chief engineer. When Father told us about you, I could hardly believe it. You've been through so much, I think most people would have just given up. If you don't mind my asking, what was it that kept you going all that time? I guess I just wasn't ready to die yet. That's understandable. The will to survive is the most basic human instinct. Now, I'll give you a quick rundown of the facilities division, and then I'll answer any questions you might have afterward. As you might guess, we maintain and upgrade. There's a lot of the work. So, now that you're here and you've spoken to Father, does that mean you're on board? Absolutely. Oh, good to hear. Take your time. Get yourself acquainted. There's a lot. If there's anything... It must be a challenge to meet the power demands. Absolutely. We scratch and scrape for every precious ounce of... Over the years, we've learned a few tricks that help supplement our power budget. When necessary, we can tap into select sources on the surface. We take only what we need, of course. Fortunately, Advanced Systems is always working on new solutions to generate more energy. It's a good thing, too, because the demand is always increasing. You don't even want to know what a single use of the molecular dematerializer consumes. That's the third... Dr. Fillmore. What's I don't know. Most of them have lasted Так. It's an honor to have you here, sir. When are you going to tell me about this mysterious Идем place? сюда. Ой. She's been at it for over 2 hours. What is she even testing? Nothing. At this point, she's just doing it for fun. Excuse me, Doctor? Ah, it's you. Медицина. Yes, yes, I know who you are. We all do. While I'm sure Father is very happy that you're here, I do hope it doesn't interrupt. Don't worry. I promise I won't get in your way. Thank you. Oh, before I forget, I've been told to install a Courser chip in it for you. Father's orders. You're to be given full access, with the ability to relay in and out of the Institute. Thank you. Given that in case this, if nothing else. Now, I'd like a progress report on your division. taking... Sure. I'm hoping... Бла-бла-бла. Пустые разговоры. Yes? Так, в этот раз институт мне нужно уничтожить. You know the protocol, sir. Authorized personnel. Hey there. So Dr. Welcome to the Institute, sir. All systems now. I'm seriously thinking of heading over to robotics to knock some heads together. We're all looking forward to working their with feet you. on the targeting package You're upgrades here? I asked. Glad you made it. Maybe I should take some courses with me. Doc. So, Please don't. here you There's are. enough friction as it is between I'll be upfront us with you. and pretty much all We're the going other to be keeping a departments. close eye on you for the near. Despite your relation to Father, you're a bit of an unknown quantity. I'm sure you understand. There won't... Why? I'll be honest. You're an outsider. The first outsider to be. It's nothing. Now, Father has asked... Вот our первому я primary тебе отрублю голову. responsibility is to Вот первому. I'm sure it's best for everyone if this... Certainly. The results... Our main coursers, they are high... What I gather... In fact... I'm no stranger to combat. Even so, a courser should be more than a match for any single combatant. I suppose I'll have to ask robotics to perform detailed diagnostics on the entire production run. Now, unless you need something else, I'll get back to work. I'd like to know more about this. Fine. Once we... In those cases... Always be Dr. Ayo. what he wants. Many enemies. Reporting status. Так. Functions normal. Думаю, еще 30 минут стрима. И можно будет пройти эту миссию. Кстати, честно, вот каждый раз, когда вот проходишь Fallout, и особенно если хочешь пройти его на платину, это очень сильно раздражает.
А иногда даже очень. I've been reviewing Father's plans to expand our operations. Excuse me, I wonder Doctor. how the Warwick Welcome. family is doing. So good to have you here. Young Wally must be close to 10 years old. Да. I look forward to learning more about it. In that case, our most important. Так, ответственность за выращивание еды. I'm not sure how well I'll fit in. Great. In any case. You mentioned medical care. In that, he's a duck. You. Так, блядь, а где все ваши терминалы? Микроскоп не удастся спиздить. Вот так, терминал. Блять. Какие-то голосопись, которые мне давали Кристи. Блять, а все это проверять не хочется. Hello, team. Captain. The new guy. Так, это не она. Fuck you, Baker. Update. Members of AFAD have an... Tim, good job. Так, угу. Встретиться с патриотом.
Dr. Holdren sent gorilla parts showing promising results. Synth unit, you were scheduled for maintenance duty at SRE. Anything you'd like to... Hey, it's me. So you're the one who sent the encrypted message. How did you even do that? I wasn't sure anyone on the surface would have a chance to crack Trinity. You know, the encryption algorithm. A friend. He must have had some serious hardware to pull. Your message was only one word. Friend. What did you... The railroad sent me to look... What? The rail... And they gave me a code name, too? I kept sending synths to the I hoped the rail... You saved a lot of synths. So, with you in the... But we'll need help. Probably best to talk about something else right now. It won't happen again. You know my father thinks it's a living hell on the surface. But that can't be right. Heck, you look positive. Ядерная батарея. No offense. Так. I'm not sure if we could ever make the surface actually a decent place to live. But that doesn't mean we shouldn't at least try to help, you know? Давай газуй. Синт. Do you require anything? C-114. It's me. Sir, do you require something? It's okay, Z1. He's a friend. He's with the railroad. We bring a stranger. And you bring a stranger. You... Because the members of the rail... I thought only Mr. Benet cared. But your friends actually fight for us? That never... Right. Что за взгляд? How many the ones that'll take? I would. Yes. Sure. Just a few high security. Liam. Just a few high security doors, right? Control. You're willing to. Of course I'll help you. Our core is secure. The original. With some persuade. Problem. But if you. I'll find it for you. That's great. Ask your friend. Так, еще поговорить с Демоной. Так, поговорить с отцом. Это туда. The Institute is my mom. I hope it'll be yours. Now that you've had a chance to see the Institute firsthand. Right. You've got technology here that... I'm glad. Ultimately, Да. If the synths are intelligent and self-aware... However, when you see what a road, his memories have been erased, and his identity altered. He believes, under his leadership, I've dispatched. We'll bring that synth home. That would be best. Now you should get moving. Many people are in danger, and a delay could cost lives. Так, под землей под прикрытием. Выполним эту миссию. Так, я вернулся. Hey, it's Charmer. Charmer's back. Up there, assume you're being watched. Desdemona. Oh, thank God. Woo! See, Des, I told you the molecular stabilization matrix held. Funny. You didn't sound certain yesterday. It is really, really good to see you. Did it work? Did you make it inside the Institute? I met with the leader of the... What? Wasn't he just a little boy? I'm just glad he's alive. I knew it wasn't the reunion you were hoping for.
But I'm happy. Sure. Besides meeting your boy, did you... I met Patriot. I knew you'd get the job done. We need every scrap of it. Write up a full... You gotta be careful, man. The Institute is everywhere. 1 more hour to the shift. Are you injured? Preliminary analysis complete. Anything we need to move? Affirmative. Codename Patriot requires admin credentials for Code Defender security software. Cross-indexing CIT security administrators with 2077 Commonwealth Census records. Filtering by surviving structures. One match found. Bergman. Wilfred. Bergman. Wilfred. Registered as co-owner of Cambridge Polymer Labs. Estimated 81% check. Thanks, Pam. Compliment. After you get the... Hey, you. Randolph Safe House has been MIA since Switchboard. But now, we got one of the dead drops tagged. Des wants you to check it out. I hope this means Randolph is safe after all. It'd be nice to get some good news for a change. Once you take care... The importance of Bunker Hill and our asset there is not widely known. Информация. Угу. Please keep it that way. What's up? Так, к развалинам института идем. Блять. Подзаебывают. Уж играть, наверное, еще минут 15 поиграю ровно до 5 часов. И буду отдыхать. Фу. Welcome to the Cambridge Polymer Labs. Employment opportunities await in the field of scientific research. Sure, I'm game. Let's be...
Question one. Do you possess... Yes. Calculating test results. Would you like the orientation before beginning your work in the lab? Sure, why not? Wonderful. What's this? Please save all questions for after the tour of the facility. Please find an open seat, and we will begin the presentation. Ну давай. The genesis of Cambridge polymer. Please save all questions for after the tour of the facility. Please follow me to the research lab so that you may begin your work. Complimentary beverages are provided for employees. Съебал. Да. Директору, походу, слишком плохо стало. Но он живой. Собираем крышечки. Так, ядерный блок. Он нужен. Куда же дальше? О, сколько крышек. Спасибо, что помог мне открыть эту дверь. Но я не знаю, куда идти. Ой, блядь, горло. Так, коробка сигар. Камера. Крышка. Пусто. Двери, походу, не открываемые. Хули эта дверь закрыта? О, квантовая ядеркола. И обычная ядеркола. Ой, боже мой. Голос упал. Походу, к директору все-таки еще раз надо сходить. Вот так. Нет, это директор-то и не надо было. Может, сюда? Нет. Не сюда, однозначно. Ты где?
Все нужно. Блять, куда идти-то дальше? Вот хуй его знает. Так. Надеюсь, у нас алюминиевая канистра в ящике. Офигенно. Ну, хоть боеприпасы нашел. That's it. Так, ментаны. Куда же дальше? Вот в чем вопрос. Ой, так, не там. Но здесь вообще прям ничего нету. Крышки есть, хоть что-то радует в этой жизни. Да, ланчбокс обычатина вообще офигенно. Чем детей только кормят. Кормили. Как открыть эту сраную дверь, блядь? Я чувствую, что мне нужно именно вот сюда, но я не знаю, как открывается, сука, эта сраная дверь. Может, эту тварь не надо было убивать, а? Здесь ни одного терминала. Ни одного. Кроме директора, рабочий остался, и тут там хер что найдешь. Та-дам, сувенирный магнит в виде лягушки. Ладно, сохраним. Пригодится. Ладно, я так полагаю, то что искать вход в эту херню мы будем уже в следующей серии, точнее на следующем стриме. Для кого как, кто смотрел, кто не смотрел. Еще крышки. Поэтому я с вами на этом прощаюсь. И следующий стрим будет завтра, максимум дня через 2. Всем удачи и всем пока.